Suliffasittunik takorluugaqartuaannarnikuuvunga. Takorluukkalli angussagaanni sukataartoqartariaqarpoq. Ukiut qulikkaat marlungajaat unammisartuunikuuvunga Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Nunarput sinnerlugu unammigaangama tulluusimaarnerujussuaq qamani pigisarpara. Unammiffinni annerpaani tulluusimaaqalunga nunaga Kalaallit Nunaat mittarsaattarpara. Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga, nunarsuarmi sumiliormiut unammigiartillunga nunarput missartarpara. Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammisarpunga. Sisoraatinik unammitillunga nunara tulluusimaaqalunga nittarsaattuarpara. Assut iluaniinngilanga, sinaakkutit piiartarpakka. Umiarsuup aalajangersimavunga. Assammik arsartartuuvunga, mekaanikeriuvunga, kalaaliuvunga, uangaavunga. Takorluukkat suugaluarpalluunniit imminut ullorigit. Tunniutiinnanngisaannaruk. Tulluusimaarlutillu nunat nittarsaartaruk. Aqqutissat naniuk, uummateqarfiit maliuk, nunat tulluusimaarutigalugu nassartaruk. Assammik arsarnermi nunat tamalaat unamminerat kalaallit maanna peqataaffigisaat malinnaaffigissallugu maanna piareerpugut. Tassa Frankrigimi illoqarfiit pingaarnersaanni Parisimi unammisaqattaarnerat maanna pisut malinnaaffigisussanngorpagut. Aappaluttunik kiateqarlutik uku takisuunik talilinnik atortut. Tassa nunarput sinnerlugu unammisartut. Taava tassa unammisassaat. Tassaapput Iligiit Parisiminngaanneersut, Elite Val d'Huez, EVU-mut naalisarneqarlutik uani allassimasut. Iligiit taakku ilimagisariaqarparput pikkorissunik unammisartoqartut. Siornatigut Frankrigimi nuna tamakkerlugu pokalinnanniunnermi Iligiit Val d'Huez pokalinnallutik ajugaanikuupput. Kisianni oqaatigisariaqarpoq Frankrigimi Iligiit tusaamanersaat Paris Saint-Germain taakku angusimaqqajanngilaat. Tassa Paris Saint-Germain siornatigut Mikkel Hansenip unammisartuuffigisaa aamma Nicolas Karabatic tamakkua peqatigalugit unammisartuuffiginikuusaa Paris Saint-Germain Frankrigimi tusaamasaanersaavoq. Ukulu tassa Elite Val d'Huez taakkutut sakkortutiginngillat. Arsartui tassa ilisaritinneqarput, taakku tassaapput Wilhelm Cluzel nummer 8, nummer 6, nummer 8, Anselme Diaz, nummer 10, Pierre Mouchier, nummer 11, Jas Delaney, nummer 15, Alan Santos de Lima, nummer 22, Gelente Boys Ninok, nummer 23, Mario Brito Febras, nummer 29, Moshe Timot, nummer 34, Christopher Lowe, nummer 42, Ian Delobel. Inuiattut erinarsuupput taamaasilluni atorneqareermat. Taava franskit. Inuiattut erinarsuutit atorneqareermata taava unammisuusussat imminnut ilasseqatigeereerpata tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Una unammisaqattaarneq kalaallit maanna peqataaffigisaat tassaavoq Ylivieska International Handball Tournament. Taanna Canadap nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasuata Christian Latulippep aaqqissuussarivaa unalu unammisaqattaarneq tassa aappassaa maanna pilerpoq. Siornatigut kalaallit tassunga qaaqqusaareernikuugaluarput. Kisianni tassa ilisimaneqartutut assammik arsartartut nunatsinni kattuffiata aningaasaqarniarnera ilungersunartumik inissisimareersoq maannakkut qujanartumik ilorraap tungaanut saatinneqarpoq. Taamaasillunilu aamma nunanut allanut unammiartortarnissamut periarfissaqalerluni. Kalaallit unammisussaat målimiittoq Josef Chemnitz Frederiksen, avataani arsartut Pele Lynge, Noah John Davidsen, Paul Bornhus, Lars Ole Lyberth, Minik Dahl Høegh, Inuujuk Ostermann Søholm, Kim Nielsen, Marco Geisler, Sten Møller, Silas Sikemsen, Malik Andersen, Milan Olsen, Kuta K. Olsen, Kusigaq Isaksen, målimiittooqataassaaq Adrian Sandgreen. Tassa målimiillaqqissorujussuaq Salik Skifte angalaqataagaluarpoq, kisianni tassa sungiusarnerni nujaartoorsimanini pissutigalugu ullumikkut unammisaqattaartitaasinnaanngimmat. 17-iinnarnik ukiulik nummer 16-imik kiatilik Adrian Sandgreen nunarput sinnerlugu arsartussanik piareersimaqataavoq. Nummer 69-imik kiatilik Josef Chemnitz Frederiksen. Tassa målimiittuni isersimaqqaassalluni takanna piareersimavoq. Napalassimasuni arsartut takanna aamma piareersimapput. Nummer 19, Malik Andersen. Nummer 15, Noah John Davidsen. Titarnerup killinganiittoq Milan Olsen, Minik Dahl Høegh, Marco Geisler. Taava taakani isuata tungerpiaani Lars Ole Lyberth, tassa kalaallit isersimaqqaartussaat. Nummer 15-imik kiatilik Noah John Davidsen inissisimaffinni assigiinngitsuni arsarnissaminut aamma periarfissaqartarpoq. Tassalu unammineq aallartippoq. Kalaallit taartunik atorput. Aappaluttunik kiatillit tassaapput Frankrigimi illoqarfimmi Parisiminngaanneersut Elite Val d'Huez. Tuniorateriaaseq qanoq ittormita maannakkut atorniarpaat Minik Dahl Høegh, Malik Andersen, Marco Geisler, Minik Dahl Høegh, Marco Geislerimut. Tunniuteriakkani iluatsinngilaa, taamaattumik iligiit Parisiminngaanneersut Elite Val d'Huez maannakkut saassussinissaminnut Piareersalerput, atii sungiunniaqqaagassaajumaarput. Ah ouais, là, ça bug. Ça bug, là. Ah, mon gars, ça bug. Angutit nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat nikorfasoq tassaavoq Johannes Groth. Ikiortigivaa Inti Olsen, Inti Savalimmiormiuuvoq, siornatigut aamma nunarput sinnerlugu unammisartuni. Sungiusaasoreersoq. Aatsaarluinnarlu. Elite Val d'Huez siulliullutik isertitsipput. Marco Geisler periarfissarsiorpoq. Nalunngilarput Marco mikinngitsoq, taamaattoq paarsisai angeqatigipajaaginnarlugit inissisimammata takusinnaavarput unammisaat aamma uku angilluinnartuusut aammalu franskit arleraarlutik siuarput kalaallit suli maannamut isertitsinngitsut. Kalaallit angutit nunanut allanut unammisartut tassa aallartisaqqiffiup nalaaniipput. Eqqaariikkattut aningaasaqarniarneq ilungersunartumik inissisimaqareermat. Jannik Andersen isertitsivoq, kalaallit isertitaat siulleq isertillugu. Tassa aningaasaqarniarneq ilungersunartuniinnikuummat nunanut allanut unammisartoqarneq unikaallassimaarnikuuvoq. Kisianni tassa oktoberimi naalluinnalersoq angutit nunanut allanut unammisartut Islandimiipput, maannalu tassa aamma Parisimiillutik. Siornatigut nunanut allanut unammisartoqarnermi pissutsit imaannikuugaluarput VM-imut anngunniuttoqareeraangat ukiut marlungajassuit nunanut allanut unammineq misiginikuunagu anngunniunnerat aallarteqqikkaangata aatsaat nunanut allanut unammisartut nunanut allanut unammisarlutik. Tamanna maannakkut allanngoriartulerpoq, oktoberimi Islandimiut U20 nunanut allanut unammisartunik kalaallit unammipput. Massakkut tassa Frankrigimi unammisaqattaarnermi uani puljaqatigivaat Elite Val d'Huez taavalu Belgia. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat Val d'Huez strafferluni isertitseriartussanngortinneqarpoq. Takannalu strafferluni isertitseriassalluni piareersarpoq Timot Pusi. Isertillugulumi. Kalaallit angutit nunanut allanut unammisartut nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anngunniullutik unamminerat tulleq pisussaavoq maajip aallartisimalaalernerani. Tamannarpiarlu pissutigalugu ukioq manna inersimasut assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunnerat poorskip nalaani Sisimiuni pisussanngortinneqarnikuuvoq, tassa nunanut allanut unammisartut aprilip naalerneraniit VM-imut anngunniukkiartorlutik angalasussaanerat tassani aalajangiisooqataalluni. Marco Geisler periarfissarsioraluarpoq kisiannili Kukkusoqarsimasoq dommerit naliliipput, uanili aamma akkorluuisoqarmat kalaallit junioraannertik aallarteqqissinnaanngorpaat. Uissimi kalaallit isertitsipput, Silas Sikimsen isertitsisoralugu. Kinguliaq ilisarineqassappat Silasip ataataa Peter Sikimsen kalaallit siullerpaamik nunanut allanut unammisartut VM-eqataammata nunarput sinnerlugu unammeqataalluartarnikuuqisut Peter Sikimsenip ernera Silas Sikimsen aatsaarluinnaq isertitsivoq. Suatungerpiaaniillu franskit isertitsipput. Aamma Silas Sikimsen isertitseqqippoq. Franskit aamma ingerlatiinnavik illuatungaani isertitsipput. Taamaasillutik tallimaraarput kalaallit pingasoraartut. Una allagartaq malinnaatitsissutigisut aap iluarsivoq. Aamma Silas Sikimsen isertitsivoq. Isersimaqqaartuniinngikkaluarluni assorsuaq iserluarpoq Silas Sikimsen. Nummer 2-mik kiatilik. Nalunnginnittaasut immaqa nalunngissajunnarsivaat arsartuut arlallit nujaqarnerusut. Tassa kalaallit angutit assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartut. Nuna tamalaat kattuffissuanni 1997 peqataasinnaalernerisa kingorna nunanut allanut unammisartuni ileqquuvoq nunarput sinnerlugu unammeqataaqqaartut angutit qaperneqartarlutik. Taamaattumik tassa nujaarutivillugit qaperneqartartut taanna ileqquuvoq, tassa unammisartut misilittagartuut taanna aamma eqqaamasaqarfigilluassaajunnaarsivaat. Taanna soorunami arnani atuutinngilaq. Elite Val d'Huez isertitseqqipput arfineq-marloraarlutik. Marco Geisler isertitsivoq. Kalaallit tallimaraartillugit Marcop isertitaa siulleq. Sukkatseriasaallaqqippput uku franskit iligiit Elite Val d'Huez. Malik Andersen isertitseqqippoq. Taamaasilluni måli kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Tassa inuusulluinnartut nunanut allanut unammisartoqarnermi maannakkut sunniuteqarnerujartuinnarput. Silas Sikimsen 20-annarnik ukioqarpoq. Danmarkimi najugaqarluni tassa assammik arsarneq aalluppaa. Elite Val d'Huez isertitseqqippoq. Tassa imminnut ikioqatigiillaqqerigamik assersuisut qanoq iliuuseqarsinnaanerat Arsartut allat arsamik tigumminngitsut assersorluariaraangassuk periarfissaq ajornanngippalaartutut isikkoqalersillugit iliuuseqarsinnaasarput. Dommeri talluni kivissimavaa. Uku aamma franskit qeqqani assersuisui angigamik nalunngilarput Milan Olsenikkut qanoq angitigisut. Taakkuna ajoqutarissagutsigit tassa. Assersuisut qeqqaniittut makittorpasissut saneqqukkuminaappasipput. Tassa ukua Akuleriit Elite Val d'Huez ukiorpassuunngitsut taama taaguuteqarlutik ingerlanikuupput. Josef Chemnitz Frederiksen assiilluataarpoq. Elite Val d'Huez 2017-imi pilersinneqarput peqatigiiffiit Parisimiittut arlallit kattutsinnerisigut. Taava ukiut ingerlaneranni qaffakkiartuaarusaarput, eqqaaneqareersutullu tassa Frankrigimi pokalinnanniunnermi aamma ajugaasuunikuullutik. Maannakkullu aamma isersimaqataavoq Paul Bornhus nummer 17. Pauli aamma sukataallaqqissorujussuuvoq. Appakaatingajalluinnaqqissaarporlumi. Taamatut pissittariaaseq siornatigut takunikuuarput. Ilisarsisoqassajunnarsuuvoq Peter Sikemsen, taamatut pissillaqqissorujussuunikuugami. Silas ilisarnarluinnartumik taamatut iliuuseqarpoq, alloqartoqarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Una periarfissaq qujanartumik isertitsinermut kinguneqanngilaq. Noah John Davidsen. Arsaq utersaartoq Milan Olsenip isertippaa. Taamaasilluni målini kiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq, minutsit 14-issaat maannakkut ingerlasoq. Muminnissaq sioqqullugu arsarnerat maanna malinnaaffigivarput. Tassa ullumi siusinnerusukkut kalaallit angutit inuusuttut taakku maannakkut taaguuteqartinneqarput Akuleriit inerisakkat. Qallunaatut oorlugu fokushold. Angutinut inersimasunut paarlaajartortussatut makusarneqarlutik maannakkut ingerlanneqartut. Ullumi tassa Akuleriinnut Paul EDF-imut Parisiminngaanneersumut unammipput, tassani ajorsarput. Franskit Akuleriit 38-raartut, kalaallit 25-raartut. Kisianni aamma pisut tamakku soorunami makusaatigivaat. Paul Bornhus alloqarpallaartoq dommeri naliliivoq. Tassa assammik arsarnermi atit ilisaasimalluakkagut arlallit maannakkut. Assammik arsarnermi inerisaanermi suleqataalernikuupput, suatungerpianinngaanniit isertillualaavippaa. Isertitsisoq tassaavoq Rauf Abdumusa. Taanna isertitseqqaaraluarpoq, taannali qujanartumik iluatsinnagu. Tassa Frankrig Afrikap avannaaneersunik nunasiateqarnikuuvoq, taamaattumik atit Frankisoorput pasippallaanngitsut taamaasillutik tusarsaasinnaasarput. Team timeout maannakkut piumasarineqarpoq. Kalaallit oqaloqatigiinnertik naammassereermassuk maannakkut. Tunioraanneq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Oqaloqatigeereernerani aamma ersippoq N.T. Olsenip Marco Geisler. Aamma oqaloqatigiimmersoqqaalaaraa. Eqqartuleruttorlugu tassa atitilisarnartut siornatigut nunanut allanut unammisartoqarnermi ilisarisimallugakkagut unammisartutut tunuarteriartulersut maannakkut misilitakkaminnik kinguaariinut tullernut tunniussuillutik ingerlaleruttorput. Johannes Groth taanna Kalaallit Nunaat tamakkerlugu sungiusaasutut ilisimalluarparput. N.T. Olsen. Savalimmiormiut anførerinikuuaat. Dommerit tallimat kivippaat. Paul Bornhus. Ajanneqarpoq, taamaalilluni kalaallit strafferlutik isertitseriartussanngorput. Frankrig ataasiarluni straffernikuuvoq, unalu strafferneq kalaallit pissarsiaat siulliuvoq uani unamminermi. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Miniup taanna ukiorpassuarni pikkoriffigivaa. Taava ukua atitilisarnartut eqqartornerat nangeqqilaassagutsigu. Målimiittuussutut sungiusaasoq. Naassinnaavoq kingulliarsuit ilisarivallaanngikkaat Bent Møller. Taanna tassaavoq Danmarkimi pikkorinnerni unammisartuulluni aamma målmandiullaqqissorsuartut 1990-ikkunni ingerlanikuusoq. Målimiittuussutut taanna sungiusaasuusutut kalaallinut maannakkut suleqataavoq. Unitsilluataartorujussuugaat uani appakaateriartut. Uani kingusinaarfigigamiuk soorlu kinguneqartinneqarsinnaasoq, mianersoqqussummik kinguneqartinneqarpoq tamanna. Anisitaasinnaanera minutsini marlunni uani aarleqqutigineqangajassinnaagunaraluartoq, mianersoqqussummik naaviginnginnermik kinguneqartinneqarpoq. Elite Val d'Huez strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Minutsit 12-iunnaartut, målinik kiassutaasut ataasiinnaavoq. Akuleriit Pariisimeersut uku siuaqqanerutsiarnikuugaluarput. Josef Chemnitz Frederiksen. Strafferluni isertitseriartumik assilluartorujussuuvoq. Noah John Davidsen isertitsivoq. Tassalu tamarmik qulingiluaraarlutik maanna naligiilerput. Apukaatilereersoq sanimut ajanneqarmat taanna minutsini marlunni anisitsinermi kinguneqartinneqarpoq. Milan Olsen minutsini marlunni taamaasilluni anisinneqarluni. Uku iligiit Parisimeersut sanimut nikeriataallaqqikkami inuusinaarfigineqaallannerat taamatut kinguneqarsinnaasarluni. Takannalu franskit sinnerlugit strafferluni isertitserialerpoq Tanguy Lefeu. Taamaasillutillu målimik ataatsimik siuarput. Målimiittuusoq anisikkallarlugu. Arsartumik ataatsimik anisitaasortaqarnertik pissutigalugu maannakkut kalaallit Sten Kleismøller isersimatippaat. Nummer 10 kiatilik aajuna arsamik tigusisoq. Paul Bornhus isertitsivoq. Tassa arsartumik ataatsimik ikinneruneq taamaasilluni aamma assersuinikkut malugineqarpoq. Tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat aamma målimiittuusoq anisimagallartinneqarmat. Taamaasillutik Elite L2S målinik marlunnik siuarsimaqqilerput. Tinioraateriaaseq qanoq ittormik uani atoriassavaat. Silas Sikemsen isertitseqqimmat målinik kiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Unammisartutut inerisaleruttorfimmi nalaaniimmat 20-annarnik ukioqarluni Silas Sikemsenip aamma killiffigiumaagassaat malinnaaffiginissaa pissanganarluinnarumaarpoq. Kalaallit nummer 2-mik kiatilittaat. Uani appakaannermi tunnermini arlaatigut anniallissimanerpoq kisianni ajornerusimanngimmat takanna isersimaannarpoq Elite Val d'Huyseminngaanneersoq Willem Cluzel. Assut sukkasuumik tunioraatillarqipput uku Iligiit Parisiminngaanneersut Elite Val d'Huys maannalu tassa tamarmik quleraarlutik naligiikkallaleraluarnikuullutik aamma 9-9-mik naligiikkallarnikuupput. Tamatuma kingorna siuaallaqqipput aamma minutsini marlunni anisitaasortaqarnera kalaallit isertitsiffigineqarnermut tulleriiginnarmik kinguneqarnikuugami. Qumaffiginerujartoraat malunnarpoq. Silas Sikimsen nummer 2-mik kiatilik. Paul Bornhus isertitserialersoq taliatigut 2-mineqarmat kalaallit arsamik aallartitseqqittussanngortinneqarput. Aamma Silas Sikimsen isertitseqqippoq. Isertitseriaatit assigiinngitsut pikkoriffigiillualereersimavai. Pissilluni pinngikkuni assersuisut akulloqqullugit qitiusut nalaasigut aamma ataasiinnaanngitsumik maannamut isertitsivoq. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissamut. Qanormita una naammasseriassavaat? Pissereersoq arsamik tunillugu iluatsinngilluinnaqqissaarpaammi. Iluatsissimasuuppat arsaartaattoqangaatsiarsimassagunaraluarpoq, aamma qummut pissilluataaqigami. Nummer 16-imik kiatilittaat Alan Santos de Lima. Qaangerluangajaavikkaluarpaa uani dommeri siggajaarsorinangajappoq. Paul Bornhus periarfissarsiorlualeruttortoq. Milan Olsen. Isertitseqqippoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Målimiigiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Muminnissamut minutsit pingasut sekundit 30 amigaataapput. Team timeout Elite Valdussiminngaanniit piumasarineqarpoq. Alutornartorujussuuvoq malinnaaffigalugu siornatigut nunanut allanut unammisartuni aamma peqataajuartarsimasut. Kinguaavi nunarput sinnerlugu maannakkut unammisartunngortitermata. Kim Nielsen suli maannamut isersimanngilaq, nummer 5-imik kiatilik. Nunarput sinnerlugu unammisarnikooqisup Finn Nielsenip ernera. Silas Sikimsen, Peter Sikimsenip ernera. Nummer 2-mik kiatilik arsarluaqisoq malinnaaffigivarput. Milan Olsenip angutaa Peter Frederik Taki Olsen. Aamma nunarput sinnerlugu VM-eqataanikuuvoq. Taava aamma inuusuttut nunanut allanut unammisartut qiviariarutsigit. Iligiit inerisakkat taakkunaniipput aamma siornatigut nunanut allanut unammisartuniinnikuusut. Kinguaavi aamma tassa inersimasuni unammisartunngornissaminnut maanna piareeraluttualersut. Arsaq sapagingajallugu aqulluarunnaarlugu periarnertik uani iluatsinngitsoorpaat. Qujanartumik. Suku appakaateriarfiginiagaat qeqqani assersuisuusut sakkortupput. Taniatigulli tigumminnittoqarsimammat kalaallit strafferlutik isertitseriartussanngortinneqarput. Takanna Minik Dahl Høegh isertitseriassalluni piareersariartorpoq. Taannali iluatsinngilaa naligiikkallalissutaasumik unakiuneqarsimasinnaagaluarpoq. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Sassasipput kalaallit assersuisut. Josef Chemnitz Frederiksen assiilluartorujussuuvoq. Milan Olsenip minutsini marlunni aappassaa anisinneqarpoq. Dommerip ussersornera malillugu taniatigut tigummisimarpasikkamiuk isertitserialersoq. Josef assarluataartorujussuugaluarpaa. Periarfissaq annikinngitsoq. Aqagu nalunaaqutaq arfinermut aamma kalaallit unammeqqissapput angutit inersimasut. Tamatumuuna Belgia unammissavaat. Takanna strafferluni isertitseriassaaq Tanguy Lefebvre. Arsaq kaavisingaatsiarlugu. Uani Josef Chemnitz Frederiksen avaqqullugu isertippaa. Soorluuna Kuta K. Olsen maannakkut, aap, aakanna nummer 14. Kuta K. Olsen iserpoq. Silas Sikimsen aamma isertitseqqippoq. Assorsuaq unammilluarpoq. Silas 20-annarnik ukiulik. Misilittagartoortaat immaqa isumalluaammertarput. Inuusulluinnartut taama takutitsilluarnissaminnik piareertigisut takuleriannguarlugit. Takussavarput sungiusaasoqatigiit kalaallit aqutsisui qanoq aalajangerumaarnersut. Milan Olsen qeqqani assersuinermi aamma pingaarutilerujussuaq. Marloriarluni minutsini marlunni anisitaaqqareermat assersuinermi atoqqinniarneraat. Silas Sikimsen. Tassa arsarluarpoq. Taamaasillutik muminnermi tamarmik 15-eraarput. Iliminit assorsuaq taama arsarluartigimmat nuannarineqarpoq. Takussavarput mumereernermi unammisaasa Elite Val d'Huez-iminngaanneersut Silas Sikimsen qanoq unitseriarniarlugu iliuuseqarniarumaarnersut. Kisianni maannamut assorsuaq arsarluarpoq. Minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiikkallassapput. Aallartileriarpata kalaallit Parisimi Frankrigimi illoqarfiit pingaarnersaanni unammisut, unammigaat Parisimiut Elite Val d'Huez. Malinnaaffigeqqikkumaarpagut maannaanniit periarfissalaariarluta.